Qeqqata Kommunia 2019-ip naajartornerani kommunimi innuttaasuni immikkut malunnaateqarsimasunik nersornaasiimmat decembarip 20-ani kommunip ataatsimiittarfiani katersuuttoqarnerani 75-inik ukiulik Thor Christoffersen nersornaaserneqarpoq. Aallakaatitassiap matuma suliarineqarnera suli naammassinngitsoq januaarip arfernganni ilaqutariit nalunaarutigaat Thor Christoffersen toqukkut qimaguttoq. Ilaqutariit paaseqatigalugit akuersinerusigullu nersornaasiisoqarnerani immiussat matumani isiginnaarsinnaavatit. Nersornaasiinissaq aallarnerlugu borgmesteri Malik Berthelsen oqaaseqarpoq nersornaammillu tunniussilluni, tamatumalu kingorna Thor Christoffersen qujassuteqarluni oqaaseqarpoq. Thorip SSP arpattartuni suleqatigisimasarpassuisa ilaat Hans Lars Olsen aamma oqaaseqarpoq. Tamatumalu kingorna Thorip pania Irene Christoffersen aamma oqaaseqarluni. Kingulliullugulu tusarfigiumaarparput nersornaaserneqartumut innersuussisoq kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Frederik Olsen Kuttak. Siullermilli borgmesteri. Ukioq manna kommunalbestyrelsip inunnut kommunitsinni immikkut eqiasuinnermikkut malunnaateqarsimasunullu nersornaasiuttagaanut nersornaasiinissatsinnut tamassi tikilluakutsooritsi. Minnerunngitsumik Thori, illit aamma tikilluarit. Tassa ukioq manna kommunalbestyrelsip nersornaasiivoq Maniitsumi aammalu Atammimmi, taavalu Sisimiuni nersornaaserneqartussaq tassa ullumikkut nersornaasissavarput. Thorimullu nersornaasiinissamik innersuussuteqartoq Thorip nersornaaserneqarnissaanut innersuussuteqarnerminut imatut tunngavilersuuteqarpoq. Thor Christoffersen nuliilu Karen Christoffersen Paamiuniit Sisimiunut nuupput ukioq 1978 aallartinnerani. Thori sipinermi tunisassiornermi aqutseqataasussatut nulialu Kaalat meeqqerinermik ilinniarsimasoq aamma atorfissaqarluni. Thori sipinermi 1978-imi aqutseqataalernermigut nunatta pissarititaanik tunisassiorneq pikkoriffigalugu ineriartortitseqataaffigilerpaa. Immap nunallu uumasui miluumasut aalisakkallu pisiniarfinnut, suliffeqarfinnut, Danmarkimut inuinnarnullu tunisassiaasut ingerlalluarsimapput. Aamma aalisartunut piniartunullu iluaqutaalluarsimasumik. Sipinermi suleqataasut 70 tikillugit amerlassuseqarsinnaasut Thorip qiimasumik aqutseqataaffigilluarsimavai. Tunisassiarineqartartullu pitsaassutimikkut iluarisimaarneqartarsimaqaat. Sipinerup matunissaata tungaanut Thori aalajaalluni sipinermi aqutseqataasimavoq. Thori aamma Karen arfinilinnik meeraqarput. Meeqqat kikkuugaluartulluunniit atugarisaasa ineriartortittuarnissaat aappariusut uummateqarfigilluarsimavaat. Timersoqatigiiffik SSP ingerlaannartumik pulaffigisimavaat aqutseqataatillutik Jaakunnguup aqutaani illumik ataatunginnguani ukiuunerani unammiuarnerit weekendit tamaasa ingerlattuartarsimavaat. Thori tunniusimalluarluni arpaffiliornerit qamussuaqqat snescooterillu atorlugit qasusuilluni piareersimajuartittarsimavai. Meeqqanut aamma inuusuttunut minnerunngitsumillu inuiaqatigiinnut iluaqutaaqisumik. Oqummiannguup saqqaani majuartaatiliortoqarnerani Thori aamma Kaalat nammineq akeqanngitsumik suleqataanerminni nukippassuit atorsimavaat tupinnanngitsumillu SSP-miit nersornaaserneqarsimallutik. Sunngiffimmi atugarisaasut ineriartortittuarnissaat Thorip uummateqarfigai. Ukiunilu sisamani fritidsnævnimi aamma siulittaasuusimavoq. Taamatullu atuarfiit pitsaasumik ingerlanneqarnissaannut pingaartitsisuuvoq. Tupinnanngitsumillu ukiuni qulini ataavartumik Minngortuunnguup Atuarfiani qanga skolenævnimi siulittaasuusimalluni. Thorip nukittuffiisa ilagaat erinniorneq taalliornerlu. CD saqqummersissimavaa Kalaallit Nunaanni nuannarineqaqisoq. CD-p tullissaa piareeqqasimagaluartoq Sisimiut tusaataata matunneratigut kinguarsarneqarsimavoq. Thore suli pattagissaminik pattattuartarpoq tusarnaarlugu nuanneqisumik. Thore nunatta pissarititaanik nammineq piliniartuarsimavoq. Aammalumi illuaqqani Kangerluarsuup Tulliup Avalliullu akornanniittoq qasuersaarnermut atorluartarsimallugu nukissanillu aallerfigisarsimallugu. Thor Christoffersen inuuvoq Paamiuni 28. november 1944, angajoqqaaralugit Karl aamma Cecilia Christoffersen. Thore angajullersaasimavoq tallimanillu qatannguteqarsimagaluarluni. Thore Sisimiunut nunatsinnullumi malunnaateqarluarsimavoq. Inuiaqatigiit ineriartorneranut soqutiginnilluinnartuuvoq sunniuteqarusuttuullunilu. Anguniakkat anguniartillugit timini qasusuilluni atorluartarsimavaa imminullu piumaffiginnittarnermigut siuttutut inissisimasarsimalluni. Nulia Kaalat toqukkut qimagutereeraluartoq aamma suleqataalluarsimaneranut ataqqillugu eqqaajuassavarput. Thoretut ittut atorfissaqartittuarpagut qiimmassartarlugillu. Siunnersuuteqartorlu taamatut tunngavilersuuteqarnermini allassimavoq. Taamaattumik Thore kommunalbestyrelsip ukioq manna nersornaaserneqartussatut aatsaannguaq tunngavilersuutigineqartut tunngavigalugit nersornaaserneqartussatut toqqarpaatsit. Unalu nersornaaserneqarnermut diplomi imatut oqaasertaqartoq ilinnut tunniutissavara. Qeqqata Kommunianit nersornaat. Qeqqata Kommuniani Sisimiuni nunaqarfiinilu immikkut nersortarialimmik soqutiginninnermikkut, eqiasuinnermikkut, piumassuseqarnermikkullu suliniuteqarsimasunut nersornaasiinissaq aningaasaateqarfiup siunertaraa. Qeqqatalu Kommuniani kommunalbestyrelsip nuannaarutigalugu nalunaarutigissavaa 2019-imi nersornaat ilinnut tunniunneqassammat. Pilluakutsoorit. Diplomi tassa. Naasunnguit aningaasartassaalu ullumi kontonut ikivaat. Thorep nersornaaserneqarnerani tamatta nikueriarluta immaqa skåleerutigilaarutsigu. Thore kommunitsinni inuiaqatigiinni maligassiuisimanera suliarpassuilu pillugit hurraarutigilaassavarput. En, to, tre. Hurra! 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 Tamassilu pilluakutsooritsi ilaqutaasut. Skål! Uanga aamma soorunami qujassutissaqalaartariaqarpunga. Naatsorsuutiginngilluinnakkannik pisoqariataarnera. Nersugassanik ilanngunneqarsimanera. Assorujussuaq soorunami utoqqatsinnarlunilu qujanaq. Taamatut angallarlereernermi pineqarneq imaannaanngilaq. Qasarnartupilorujussuuvoq. Peraarsut pisimasullu nuannersullu nuanninngitsut ataatsimoortittariaqarput allatut ajornartumik. Taakku ingerlaqqittussaammat tamarmik. Taamaammat una piffissaq iluatsillugu qutsavigerusuppassi pingaartumik suliniuteqartarninni ikinngutakka ilaquttakkalu tunniusimasumik uannut pissusilersortarnerat tapersersuisarnerallu nuannersorujussuaq nukissamik tunisisartoq pillugu. Neriuppunga tamakkua ajunngitsumik ingerlaniarnermik siunertallit kommuneqarfitta iluani Kalaallit Nunatsinni ingerlajuassasut. Inuk naassaanngitsumik ilusinnaanngikkaluartoq eqqaasarpunga utaqqinnilluta ilaquttagut ikinngutsigullu peerutereersut. Tassa oqarnittut tupaallassimanera asulu aamma ukiut akunnaatsuliiffik naapertorlugu pigilluni tupinnassusia. Taamaammat qanoq oqarnissaq nalorninarporluunniit. Ja tassa tamassinnut qujavunga assorujussuaq aamma siunnersuuteqartumut. Naatsorsuutigilluinnarpara nunasiuttuni nuannersumik ilarnissitut nalliuttorsioqatigiissasugut takunnitsinni ilaqutariit ikinngutigiittut akornanni. Taava naatsunnguamik oqarlunga qamannga pisumik qujavunga juullikkunnilu nalliuttorsiorluarnissassinnik kisiat tamassi samannguassi. Qujanarujussuaq. Nersornaaserneqartoq Thor Christoffersen kinguaatillu tamassi pilluakutsooritsi. Thori, nuannaarpunga tusarakku ullumikkut taamatut pineqarniartutit aammalu pissusissamisoorsuinnartutut isigalugu inuiaqatigiinni suliatit eqqarsaatigalugit. Soorunami aamma eqqaavakka ilaquttatit qanigisatit maanna akornatsinniikkunnaarsimasut uani pisumi aamma sunniuteqataasimasut. Nalunngilara peqatigiiffilerinermi aammalu nipilersornermi annertuumik suliaqarsimasutit pissusissamisoorsorinneruarali uannut oqaasissanni ilinnut tunngatillugu silami timersornermut tunngasunik oqaaseqaruma tassunga tunngasortai ilisimasaqarfiginerugakkit. Paamiuniit Sisimiunut nuukkassi eqqaamavara erngerlutit SSP-mi suleqataalersutit tassanilu aamma peqataaffigaatit atortutigut siuarsaanissaq apeqqutaatinnagulu illerpiaq soqutigisatit suunersut tamanullu pitsaanerpaamik sullissinissaq pikkoriffigivat. Taamanikkut inuusuttuaraanngulerlunga ataatsimiinnernut akuuniaarsuttalerlunga eqqaamavara sisorartartunut majuartaat aammalu qamussuit sisorarfilerissutaasussat kommuni peqatigalugu sukataarutigigisi. Aammalu pilersinneqartussanngormata majuartaammi kaalat meeqqatit allallu sisorarnermik aallussallit peqatigalugit piumassutsimik sulillusi aallunniarsarigisi. Taamaammat Sisimiormiut kivitseqatigiinnissamik anersaavat taamaalillutit aamma illit peqataaffigilluinnarsimavat. Ilaatigut aamma uatsinnut inuusunnerusunut qularnanngitsumik isigititsinikkut sunniuteqarluinnarsimasoq. Tamannalu sioqqullugu aamma nalunngilara atortorissaarnissaq kisiat utaqqinagu sisorartartut snescooteritoqannguanik illiniliuteqatoqannguanillu sunngiffinni sammisamik annertuumik piffissamik annertuumik atuillutit sullikkitit. Pilersittarpassuatit allanik aamma ilaqaraluartut taakkuinnaat eqqaavakka tamaasa ilanngutissagukkit oqaluttuarpallaassaqigama. Ilaatigut SSP-mi siulittaasuuninni assigiinngitsut aqqusaajaqarpassuit, misigisarpassuit, aammalu uagutsinnut taamanikkut inuusuttuusunut meeqqanullu annertuumik oqaasinikkut qiimmassaanikkut tunniuttakkatit eqqarsaatigalugit. Taamatut naatsunnguamik oqaaseqalaarlunga pilluaqqoqqippakkit ilaquttatit ilanngullugit. Qujanaq. Ataatama nersornaaserneqarnissaanut siunnersuuteqarsimasumut siullermik qujarusuppunga. Eqqaamasaqarnaqaaq. Kisianni Ullumikkut ulloq ullaatungaani eqqarsaatersuuteqarfigeqaara pikinitsinni ataatagalu marluulluta. Tussunngunarlunilu. Qitornatut tulluusimaarnaqaaq. Meeraaninniit uanga ataatanniit tapersersorneqarluartutut misigisaqartitaasarsimaqaanga sisorarnikkut langrendertarsimanikkut siunnersorluartarsimallungalu. Aqutsinikkullu suliaqarnini aamma pingaaruteqartissimaqaa. Meeqqat atuarfianni siulersuisuni eqqaamasaqaara suliaqarsimanera nuannaartorisaqigakku suliaq annertuvoq aammalu pikkunartarsimassaqaluni. Aammalu aammattaaq upperisakkut ilinniartilluartarsimaqaanga qujamasuutigisakkannik. Minnerunngitsumik nipilersortarnera mikininniit nuannarigaakkannik malinnaavigaara, allaammi ukiukillungali erinarsornikkut kaammattorlunga ilinniartillunga peqatigisarlunga unnukillisaarfigisarparput. Ataatama aamma siuaasaminik ilisimatitsilluartarsimanera uannut oqaluttuartarnera qujamasuutigisaqaara. Tassami aamma nukittoqutigisaqaagut peroriartornigut. Ataata, ullumikkut nersorneqarnerit tulluusimaarutigeqaara, pilluarit, pissusissamisoorsorivaralu, meeraaninnimmi nuannaartorisaqigakkit. Qujanarujussuarlu tamassinnut suleqataalluarsimasartunut, pilluarillu. Skål! Tassa uanga inuusuttuaraallunga suli meeqqiornanga SSP-mi siulersuisuni ajortannguarama Tore taamanikkut ilikkarpara ikkaanallu. Uani, uannut pingaartorujussuusimavoq paasillugu. Avataaninngaanniit tikittut, Torekkutut ittut, illoqarfitsinni pisariaqartikkikka. Inuit kikkulluunniit tunniusimasut, anguniagaqartut. Taamani uagutsinnut pisuunnguallatsitsisarnerat assorsuaq qujamasuutigisimavara. Toremi aamma Kaalat eqqaamaqaara, aamma Kaalat Torelullu tunniusimatigaa. Taamatullu inuusuttunut meeqqanullu tungiuinerat soorlulusooq illernit, soorlu taakkua pingaarisut arpattartuni. Taakkuna aamma pitsaasumik illernginik atugaqarnissaat Torep tungaaninngaanniit pingaartuarsimavoq. Taamatut illernginik nammineq tummaqqaarneq aamma sipinermi siulersuisuni ilaalaarninni paasivara qanoq pingaaruteqartigisoq ineriartortinissaq aammalu taaliornissaq aqqutissiuinissaq misileraanissarlu. Taamaattumik ikinngitsumik Tore tamakku piginnaaneruimmagit aammalu pingaartumik nipilersornikkut nuanneqisunik tusarneqisunillu erinniortarnera taalliortarneralu taanna tamatta pisuunnguallaatiginikuuarput. Taamaattumik Tore qujanarujussuaq inuppassuit inuunerit isumalimmik tunngaveqarlutillu inuuniarnissaannut ulluinnarni atugaqarnissaannut aamma taakkua ikiortarsimagit, aamma ikiortarsimagamma tamatta taamatut qujamasuuteqarpugut Toremut. Taamaattumik utoqqalillutik massakkut seeqqulukkaluarlutik kisianni paasisinnaavarput sooq taamaattutit tamaviaarsimaqaatit. Uagut tamatta ullumikkut atugarisagut pillugit, angusimasagullu pillugit. Ikinngooq qujanaq. Pilluarillu. Yes.